Halleluiah. Tuni khangno hunah hun kilawm ngahsak Topa in minthanna ngah masa ta hen. Hun seh khangno makaite zong khangnote kuamah tek tungah lungdamna ko ing. Tuni ah Lai Siangtho bel sim dinga zongzong in hi lo dang om mahmah lo e ka lungsimah. Hih Lai Siangtho khat sim masa ning. Paunak a lian 3 a neu 3 pan 4. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni hih thumanna le cihtakna itna tawh kisai, kei ka gen nop bel Daniel te lawmta tangthu tawm tawh gen suk nuam ing. Daniel te lawmta i cih pen Pasian a muang ngiat, Pasian a muang ngiat te hi na, Pasian muang lah lo, Pasian muang ngiat, Pasian it, tua leitung deihna le milim mai khawng a kun ding sang Pasian a lau zawte hi ngiat hi. Daniel te lawmta tua Babylon gamah amau i pai hun pen tua Babylon kumpi i uk Vailam. A golna. Pi kua, pi kua a gol. Tua mai a kun ding, a kun lote pen i theihsa dan a meikhuk sungah kikhia ding cih thu hi. Music te kitum ding na, music te kitum ciang mi khempeuh kun ding a cih pen tua lawm teng thum in ah tua hun tun ciang a mi kun ziahziah te le amau kun lo. Min zong lamdang sa kun, no, nang kun kei si cia. Ko milim mai-ah kun thei kei ve ung aw. Pasian neite, Pasian zahtak. Ko min muh loh hang Pasian in ko teng mu ahih manin ah kun kei nung cih teel zaw hi. Tua le tua kamtaite in ah tua milim mai kun loh man pen kumpipa tungah gen uh hi. Kamtaite thugen va pai uh, kun kei a cih ciang kumpipa zong heh. Manlang takin mi a satnate ahi zong behlap unla khiasuk un a cih cianga meikhuk sungah tua lawm teng thum kikhiasuk. A kikhiat cianga mi thum a kikhia hi mah leh mi li hi lo maw le ci lai maw kumpipan. Mi li hi, mi li hi dana ka mu a, mi li hi lo maw le ci hi. Hih tengah ka gen nop. Milim mai-ah tua kun ziau le pen suakta ding hi ziau ve maw, khatvei kun khong. Ahi hang amau pen i cih dan mah Pasian theite cianga Pasian a zahtakna uh tawh meikhuk sungah kikhia zonga pen ut zaw, bang hang le Pasian kihta zaw uh cianga. Aina Pasian muang lah lo. Pasian muang ngam. Hih tengah ka deihna Pasian, Jesu muang leng. I nuntakna mah zong Jesu muang leng pen. Jesu a muangte mah hampha zaw. Jesu muang lah leng, ei le ei i lungkham a kiguan tawm tawh kibang zaw. Tua mah banga hih Israel-te zong Egypt pana paikhiat a, Pasian in Egypt ah kum 430 saltangsak tua khit cianga Egypt pan paikhiatpih ven maw. Lamkalah galte khawng a muh, galte in a nehsawh pen cianga Pasian muang zo lo. An duh gilkial dangtakna a muh, a neh a tuahkhak uh cianga Egypt khawng a pai kik zaw mai leng ka gil uh zong vah zaw di ve aw, lungnuam zaw di ve aw ci dana cih cianga Pasian muang mah uh, ua cianga Pasian hehta suak ve. Tua cianga kum 40, lai sung thugen siamte khawng a gen ciang bel Egypt pana Kanaan tun nading pen ni 11 khawng dan hi tuak. Ahi hanga Pasian in na lungsim uh na kiniamkhiat zawh khak vua le ci lo dia maw. Kum 40 sung sawtsak. Sehnel tungah kum 40 sung paipih. Tua pen numei le naupang kisim lo, pasal bekbek, pasal tingteng 600,000 ci hi. Israel ten bel mi a sim cianga kum 20 tungsiah pasal mi dana sim pan dan hi. Tua pen tua ciang numei le naupang kisim lo ci lai hi tua pen. Ei miten bel 15 pana khangno dana kiciamteh. Inntekten, ei Mikangten bel 18 khawng dan hi ven maw. Tua Pasian muanmawhna hanga kum 40 sung bang saltang kha. Tua mi khempeuh in i Kanaan gam luah kha lo lai maw, mi nih khawng bek. A makaipa Moses in zong galmuh kha bek hi. Galmuh ceca maw. Nuam khol kente. Na muan na ne khe kei dia cih dan mah. Tua ina hita ka gen nop ah Pasian muanna, Pasian tungah cihtak vilvelna uh. Tua ina Pasian a khangnote sungah, ei sungah zong Pasian a muang ding. Niat ei bel tu laitak nuam e, Pasian i phatna zong maw, i nu i pate maw zong Pasian sungah na hat tek, Kawlgam nuntakna zong na thei. Aina i thungetnate Topa ko ka bil ding, ei ke tua ding. I lungkhamna khat zong Pasian kizuan thei. Ahi hang hih tengah i nu i pate tua kum 40 tungsiahte ni, tu zawh kum 10, 20 kim khawng teek ta ding e. Teek ta ding e ciangah ei khangnote amau i nung a zui ding. Te cia biakpiakna, sepkhiatna, upna, Pasian nungzuihna, aina Pasian inah, aw, hihte, hih ka tate, nidang ciang a nupate in makaih zo nawn kei leh, a siate uh teek ta leh, keima eng citak lai diam, kei ngih ding kua om hiam? Cinah Pasian inah khangnote sungah, Pasian a it ding khangnote eng deih hi. A nuai-ah Daniel a kizetna hi leuleu ei Daniel. Daniel pen mah Pasian in ei mah banga mangkhiat siamna khong zong nei in, a lawmten zong it, min zong, kumpiten zong it, tua dana panmun hoihhoih khong ngah toto. Babylon kumpipa pen a sih ciang kumpi thak khat om in, tua kumpi thak khat tawh na sem a om to. Tua le lawmten haza uh ei cianga a mawhnang zongin, a mawhnang a muh loh cianga bangci, kumpipa kiangah pai, kumpipa aw, nang kiang lo, nang tung lo ah hih pasian dangte tungah thu a ngen peuhmah pen sang khoi na sungah kikhia hen a cih cianga kumpipa in zong thukim in a laihawm ci pak ni. Tua lai pen Daniel in a muh cianga amah bel Pasian sungah nuamsa ahih mah banga khawl tuan lo, Pasian a phatte a ngeina banga hih thu ngen, Lai Siangtho sim, Pasian maipha zong thu ngen pahpah. Aina, en bel thu ngen lo pahpah. Amah ni khata thum vei thu ngen, en ni khata an thum vei duh. Pawlkhatte bang lup khit ciang tho in ne kik. Zeze ne, poi kei mah. Pawlkhatte bang Malaysia kua le khat bang hi veu. Kum khat a, amah zong khat vei thunget pen mang dan hi ve. Kum thak a thunget pen. Tua kum khat a khat vei a kikhop le a siapa zong tel buang, tel lo buang dan hi tuak. Pawlpi mite ka khat vei kikhopna ci pen ding sin vua ci le maizum pipi a ding kha dan maw. Aina nipi, tuni a ka lam bel a ke tuni a ka biakpiakna ka thunget bel kum khat kal khat kikhom ning ei ci, a cihte zong ahi thei lua hi maw, ahi thei lua hi. A yang Pasian in Israel-te a makaih lai-a manna tuni a piak pen tuni a beisak ding, zing cianga tawh kingah peuhmah lo. A yang a tua a thupiak pen, Nupite mah na huaiham vem. Nupite mah na lak, na gawp ci dan e ve. A zing ciang ding khong tawh Pasian tua dan kingah lo ci dan e ve maw. Ina, ai, tua ciang Pasian pen thuman ina, ciam pel lo, ei tungah, ei bel kithuman zo lo, kithuman zo den lo, khat vei kiciam pel, ai hang pen Pasian pen nang tua thuman ngiat, ciam pel lo Pasian hi ngiat hi. Amen. Ei thuman loh dan bel khat veivei. Gentehna in den ciang ciah ding, a kei vakna lampi khawngah sumdawla tul khawng nam leh, hih kua hia cih sangah tawmin i suak koih ziau dite pawl hon tam mahmah lai cia maw. Aina, poi lo hi tua zong maw. Pasian maipha zong veve ding e. Tua pen piangthak teng mah. Se ve. Ina, ciampelna zong ei zong i lawmte tungah ciampel hang aina, i lawm i kikholhpihte tungah, Pasian biakpiakna, Pasian maipha i zonna, lawm ngaite bang ciampel lua. Kum khat a lawm ngai khat ta ni. Lai cia cia tua zong pen zi nei ding, pasal nei ding na tua ngimna hi lo e, khangno hun sung. Khangno hun sung cia tua cimphawngna khat a zang pakin maw. Kei bang maw, na sia sa lo maw no. Ka tan 6 tan 7 lai maw le. Khualama ahi na. Pawi sim. Tuimang hi ci bang aw ka pawi sim na uh. Tua pen pawi sim, khualam pawi sim bel a Pasian thu ci gawp dong hi tuan lo ei. I khangno khawng mah tam ngeingai ding e. Khang pawi sim ni cia khangno tam dia, nungak a tam dia ci dan a kidong hin maw, i lawmte tungah. Nupi papi lak khawng a nuam hi peuhmah lo e pawi. Khangno mah om ngeingai leng a nuam hin maw. Tua pen pawi sim na ka lawmte na kei a ding cin nungak khat nang na gensak. Ken zong aw nang hi tak maw cin khat gensak leuleu. A nih a ngah tuak dan ei ve. Tun zong koi teng tung hi hiam thei nawn khang ina. Kiciam pel mahmah lele mah. I kingai lai khawng a bel nang bek mah, nang bek mah hoih kong sak hi. Pawlkhatte bang deih ci bang ei na, deih ci bang kong teel ci dan e. Tua dan a kici na, i kikhen khit ciang a lah muh zong mu nuam nawn keng e. A damdam lai mah hiam khawng kei kici lel hin maw. Ina, ei bel papite bang no na sia sa lo maw. Nungak hoih kom mah cia zong kawikawi te hin maw, papite zong. Hon khat Facebook a Tulsa lamte ci va kua lian zong thei khang ina. Facebook en dan ve papi khat in. Nungak hoih a sak luat khat mu, comment suk. Hoih lua kilawm lua maw Zo Lia a cih leh a zin mu a cia. E hoih lote pan nuam het ke a cih leh. Nang zom ai cihna hi e. Papite zong maw. Cih dan khawng. Thu tuamtuam. Ina. Pasian in ah eite pen, Daniel te lawmta bangin ah khangnote kipan a thuman ding, a citak ding, a hong deihte, hong sapte ahih manin ah tua thumanna sungah, tua cihtakna Pasian itna sungah, Pasian tawh kilemna, Pasian maipha muhna zong om hi. Tua ahih manin ah tuni hun zong tua zah khong gen nuam ing. Ina i genkhiatnate a za ngai mimal ni Topa'n thupha hong hisak hen la, genkhiat om leh i mawhmaina pia un ci-in ah gen ing. Lungdam.